bát nhưng bát xôm ăn thì mình nhát cái rục chuẩn bị xua đấy bà xung cái rục chuẩn bị xua lục ôm lục pu để mình nhằng bong ôn đấy bà bong ôn ông pu mình học đấy chỉ đi cái rục rồi ăn học đấy bà năng ai thấy đấy xôm bằng hai được tương sát sát chun bong ôn học đấy đại cũng là xoay rục chun làm bay vô tập ra ra chúng ta chơi như ron láng bát bông bây rồi miên nọ mấy mấy nữa bông mấy xe nhanh tao tao chơi cho lên bông đấy ai ai sân bông ai sân số sợ đàn thay thay mà đo bà hòa lại phim phim mà đo phim mà em ở đây này bón này đã chè bón này ai một một đã chè hả ở đây chăm nhưng đẹp bón rồi bà tò chia sẻ một ôn ông đi bà lấy phim chụp đam mau đam đam hay nữa bà tò lên chơi bóng ôn ông phụ mình ông đi đại cặp bông là xoay rộp rộp chun nằm bay dọc tập ra chỉ lẽ cả nhà cô xá xôm ta chơi như ron lá nữa bà tò xuống đây bằng chất xe bị ôm nẹt môi bông đâu bà ta lập kia cho đam mau đam đá bóng sấy cho mơ lên sân bóng ta ba xôm nhập điệp chun bóng ôn ông phu minh ở đây đại gặp phong để xoay rô rô chun sát sát làm bay dục mà pra cứ ta xôm chơi như ron lá mà bóng ôn ông phu minh ở thế chun ở đây miền lôi chắp pin gặp quan pram rồi lá lá cứ dương ai tình rô rô chun tập pra bàn hay nữa ba ta cho bóng ôn ông phu minh ở đây đại gặp phong để xoay rô rô chun xôm mình ta chơi như ron sốt sốt lá nữa ba xôm mình ta chơi như ron sốt sốt lá mà bóng làm thế ba cái nhất nhiều chập đá mà đá đá hết được xe các bon chỗ chín năm rồi gọi bon chung cả múc chân mặt đo đấy nữa bà chỗ chín năm cứ chỗ chín năm chừng luôn chỗ chín năm đấy chân mặt đo đấy chứ bóng ôn là tên chung ngọc đây đang gặp cùng là tam đang cả lối xung người ta cũng ôn đồng lỗ đừng chui xe video đó nên mình nhẹ môi nhé tò mà phía này bon mà phía tò bà ปีแผบก็นี่โซนปีปองมวยบ่าโซนปีปองมวยปัวซอกับไม้สินต่อบางคิวมาดอไทยเดิมเนี่ยไอ้ที่บางอันนี้บ่าตอนไอ้อะไรไอ้บอบองอ๋อเนี่ยตามนานตุสนางอ๋อเนี่ยนะแล้วยังโซนยังเรียบจูนบอบองอ๋อเนี่ยถ้าครุบรุนจุนอ๋อเนี่ยบ่าครุบรุนจุนอ๋อคือถ้าบอบองอ๋อเตะจุนอ๋อเนี่ยคือถ้าไอ้ทุกการติงได้กับงานบองลูกกับมานะจมูกหนึ่งแหละคันงี้งี้ปีโยซาวปีโยซาวก่อนมืออันโซนปีปองมวยบองลานสะอาดอ่ะซินมาชมมองนะนั่งไงต่อเนี่ยบ่าต่อบองบองนี่แล้วบองบองตามนั้นตุสนางออกนี้นะคือถ้าบองบองบ่จอมันพรุบ่าพรุก็มีนั่นนะบ่าโตจิตาพรุนี่เคยนี่บ่าโตจิตาพรุบ่าโซนบุ้นบ่าฟูลับซึ่งนะบ่าโซนบุ้นฟูลับซึ่งลานเลี้ยงหายตกแต่งหายมาแอมแต่ดอมมองนะบ่าต่อฉันบองบองเตะจุงออกนี่ได้กับพวกเราสไปร์รถยนต์นำไปโยต์ตับนะบ่าโซนมิตาช่วยยูรอนหลังบ่าให้สำหรับตัวจิตาพรุนี่บองโอนเตจุนน้องนี่มีลอยตาอัดดอลปีปอนด์ล้านใช่ไหมบ่าตั้งแต่มาปอนด์ล้านชิ้นนี่นะช่วยการติดตั้งจุดบ้านบองลูกของบ้านนี่นะนั่นไงต่อได้บองโอนของนี้นะบ่าอะไรส่งบ่าหางตัวตัวบ่านะตัวนี้บองโอนบองโอนเตจุนน้องนี่บ่าใบคอกไม้เป็นเส้นจีมาเชิญมาเมื่อล้านคือตัวนี้ชูบองโอนเตนี่ล้านมูลมาโรยเพียรอยนี่บ่าสำหรับตัวจิตาซีนานี่ชามปีปอนด์บุ้นประเภท HLE นะบ่าล้านสะอาดไม่ใช่นะบ่านี่คือเอชใบร้อยโซนปีปองมวยจากเนื้อชูนเมลันมาร้อยพิโรจำดอนนะนั่งไงโซนอย่างเดียวชูนตัวๆบางๆนะว่ะไอโตจะแต่ปรุงนี่ว่ะคือปรุงโซนบุ้นนะบ่าโซนบุ้นโซนแพรมชื่อสายของบางๆเนี้ยโซนแพรมแปะกระดาษฟูละบ่าสำหรับโตจะแต่ปรุงปอดตับแพรมชื่อนี้บ่าบ่าให้การบริชนามชื่อนี้คือชนามการอุปลบางๆนะบ่าชนามการอุปลนะชนามการอุปลล้านใบนะสะอาดนะต่อบางคนส่วนมีตาเป็นตัวสนะให้morning กับเมียนชั้นกับเมียนมาชั้นกลางบุญวันดีไอรีวิวมองมั้ยเจ้ฮายลานชุดบางคนอันนี้โซนปีปองมวยบองลานนี่สะอาดเนี่ยบองนี่ยิงจองบองไปจองสะอาดไม่ยังบองคนนี้ไอแลนด์วองมูสินมาชมมองร้านนี้บ้านมันตะไลชอชาบ้านบองเชิงนะอะไรตะไลบางยี่ตะไลลวดบองหมอตาอีบองไปดาปนโซนปีเจ็ดปีเมินเชียงไงอันนี้ยี่รุ้มตะไลยิมลวดบองหมอดอนนี่ตะไลลวดบองตาอันนี้มันเส้นมันบ้านเส้นประมุ่ยบองเส้นประมุ่ยบองประมาณเมินบ้านชั้นนี่หกสิบเมินบองต่อแล้วชิสไลของบองที่โซนมิตาชิสไลลายด้วยเจ๊บองโอนมือเจ๊อัดยังใหญ่เลยแต่บองโอนมาเส้นจะบองลูกช่องบองลูกไอ้ติงได้จะมาบองลูกกับมาเนี่ยแบบว่าเด้อการจะช่วยกับแกล้งไหมต่อ
gì á má pru son pram thlai man pru men ta son 4 bong son 4 pon sao full option Mà chắc lại cho ba tháng ấy lấy cho con trai lại một đòn. Ừ, quá này. Tỏ, xe lấy cho xe với họ khác đi. Mê sẽ gì thẻ thẻ chứ họ khác đi. Đàn, đàn mới tự kè sẽ mà hôn gì hết chênh hôn, anh chênh gì hết chênh hôn. Tỏ, ở đây là lấy chứ bó bó này lấy là phía gọt mình được xe là ưu tích xe mình phía gọt màu chứ nè bà. Chẳng cả nè dương ở tù quốc, tù thà ở xe lò mơ ở xe xóm chứ. Chẳng ra mình đạch phía tích bác đạch phía tích ra từ từ tôi phía mà tích người ta lấy đặt ấy mà quên hết bóng con đấy bà to lấy bóng con nó như đây gặp phương là xoay hít đâu có phết rút dân cho tập ra ra dì lẹ cả nạc lúc xa nó phết xa lấy xa xôn người ta chưa như đoàn lá xôn phải em miên ta bỏ to thì xe bị tổ mẹ mua hay đán xe mua mất đán xe nữa đán to đây ta mơ mớ lấy xe lấy Chlam po chloi man bong to suốt đây ở bong kriêng lụt rừng hà krim bán nè bong nè bà xem ra bà tôi chỉ ta cam rì chlam kia nít chlam cao em bốn bà chlam cao em bốn tờ lai dư chặt chiếc bong bốn bà lưu chặt lưu bà quán tích bong bốn tình đại cho bán bong lưu phục bán nè bong bốn bà nghi nghi nè bà tỏ ngay bong bốn bà hay tỏ là xôn phục mai bong bốn ông phụ mình ngọt nít đại gặp phụng là tam tan ca lái xôn bì ta cũng ôm lông chui xe mẹ môi nè bà hay xem ra bà morning ní cứ chlam bốn bà chlam bốn nè chúng ta bị bốn lan xa được thế tình đi chung mong bố nó miền lan cắt to bọc trẻ đô bò thế nế nên ngày kia nhé bà nâng ngày ọc quân chán á đán nâng ngày hay xâm rạp morning cứ ní bọn bố là thế chung ọc nên dì rú miền lôi trăm tay một con là bọn bán và xâm rạp morning cứ ní nế bà xâm rạp morning bọn bố miền lôi chappy một con là lắng ok hỏi ai bọn lúc bán hỏi hay lẽ khăn đấy cứ tầm đây bọn bố là thế chung ọc nế cứ còn tại miền tại nhìn là ban chia sẻ chết mai miền tây làm đấy cho ba luôn cứ ok ấy ở bang nhà thế nhé bà miền tây nhà bong pho ôm phu mình ở ngọc nhiên bà lộ ôm lục phu là mình ở bong pho ngọc nhiên miền lôi tâm tai mà phong là lá cứ dương ai thưa ca bong lục bàn hới cứ làm đấy bong pho miền tại nhìn là ban chia sẻ chết mai đừng miền tây làm đấy cho ba luôn bất cọt miền tây nhà bong pho miền đây tẹt rồi này tối cứ ok hay nhé bà nhé nè ngay hay bà sân chia lộ ôm lục phu là mình ở phục mai bong pho ngọc nhiên miền trường nào rõm sâu người ta anh chưa như ron sột sột mất bà xong người ta chơi như ron sụt sụt máu nằm bây giờ cùng mọi khán peju có đôi chỉ chắp màn lan cho tập ra prang mong bốn á nè ngay hay ở pepon the lơ chốn cứ minh ca thì nên chun mong bốn ông phụ mình ở kia trầm trồ chắp luôn mà rồi phi rồi nè bà có số đây bong vuông số chết mà xem ra reform miền món á bà reform miền reform chnam cái bom bảy nè bà chnam cái bom bảy po slide mong bốn á bà lan thay nè bà lan thay nè nâng này bộ bài tòng mong bộ trong bán để lẹ lê chụp hết mong bộ nhé nâng này số sợi dây bong mẹ cái đá và số sợi dây bong tạ bong mẹ cái đá otterin nữa bong otterin nữa bong nhé bà ô trong otterin tai khoan là otterin hang như này đồ ở ngành sao bong bà và sân thì bong bộ nên đây otterin nè sân thì ai chọn cắt để chụp nhau bong nè bà chạm kết lui nâng này tạ số sợi dây bong bộ ngọc này nhé bà lấy nara mc nhé bong trong bán pru so ok bong nara mc pru so miên bong nhé bà pru số chnam 2004 full option lang giơ kieng 072 bong bon na ba tam lai tam tae 11200 chi bong bon na ba bong bon tinh đai co ban bong lu co ban na ba hay bong da ram si sum bong share video ni muoi bong da ram si nay su sdai bong ti tang ni na ba samrap ti tang ba nyom ban bong bong lon na ba ti tang ba nyom ban keu neu phsa kapung thmo srok barai khaet kapung thom bong bon na ba neu neu bong o tre neu tiet o em na ba ba song kan ni complete dak nya bong mon 10 kilo pho bong ba nâng ấy đầm lai mà bóng tri đẹp mấy xua môi ná bóng tri đẹp mấy mà to à lấy sống chất mà sống chất phục mai bóng ôn ông phụ mình ở tên chôn ngọc nia xong người ta cũng ôn đầm lông chui xe bị tổ nên mà nẹ môi mà nát bà to xong bóng ôn xe mà nẹ môi mất bóng ná morning to xuống đây bóng ôn tên chôn ngọc nia xong người ta chui xe bị tổ nên mà nẹ môi bóng ôn nha bà bà mà sao mình lai ba chất chất mặc khe đó hai ngày nay là ngọt ban pi rồi dù chứ mà bà xong mà nẹ muối mà bóng bốn mà xong bà
Bẹp bọn được cái làm bởi dù cứ ở sai từ lớp bọc mai bọn bọn để chui xe thế nè. Bà xong những việc chung chẳng nè. Bà chẳng cứ còn là xong chất bọn bọn nó nên chui mà nẹ mũi mất bà. Xong mà nẹ mũi mất bà. Tại mà nẹ mà bọt mất bà này nè. Bà bà đã bị rồi bởi dù có ớt chất nè bọn bọn nè. Bà trong bà mà khê bì khê thế nè bà. Bà bì đã chân khẽ bà sao mình xong mà khê tại bà bởi rồi bởi dù nè. Bà mình thấy làm bởi dù chở nhóm bà lôi bà ấy thế bọn bọn ông phụ mình ở nè nè bà. Cứ còn là bị để bom ôn chui xe chia ra nó cứ mini tha bom ôn man chạy lấy bom mini từ đó bom ôn dừng ở kia chia ra chẳng hạn nè bà cam đi son pi bom này cam đi son pi bom phe nè bom á bom phe này thấy những cái cam đi son pi bom tập ra bom ôn đấy bà nè sao mây á nè bà mây chơi nhanh nhầm đón ba hay sắm ráp nghe tất chế bom ôn charter rồi hô đặt khơi top thì bom ô bom sino ô chia sai bom nè chạm tiết nhôm tí tiết nhóm châu nhóm phép nhóm phần đất mới chung bóng đấy bà đấy bà bây giờ chưa chăm chung bóng đấy bóng xin nô đấy bà ở đây bóng ở đây là xong bóng xin nô xe mũi mất bóng bóng xâm lánh xong xe mũi mất hay xong người ta bóng chia sai bóng đấy thế này bà tỏ lấy camry bà xâm rạp bóng phép đấy bà xâm rạp camry lý mưu ní bà cứ cho nam phí nam phí bóng phí bà phết lý mưu bóng prang a bẻ nữa bà tình yêu chun lan thay chun bom ôm rồi phía đó anh mình của vót bốc pa đưa cắt to snow đồ po thì nãy bom ôm là tệ chun nó thế xong người ta chưa được bán cho bạn đấy nó ngay và sân chỉ bom ôm chơi mà mới cứ tình yêu chun là thay to thế sản phẩm và lại một cái này nó ngay to hay bom ôm ông pu minh là ông kia đã toàn bán chuối xé xong người ta cũng toa chạy chân rồi nè nó bà xong người ta cũng toa chạy chân rồi nè hay là chuối xe mà nẹt mũi phong đấy bà ô bàn pi rồi dù mà ông quân bom ôm thông mình tên đó bà nè ông phụ bom ôn ông phụ mình ở kia thông mệt tên đấy bà hay bom ôn ông phụ mình hai nít cứ tụm nề nữa bà hai nít cả tất bà bom ôn mình tray đi chia phía trên thì còn tụm nề nữa bà trong bờ sân chơi bom ôn rồi còn là ông lục phụ này mình đang gặp phong đại miên một nón trong ban đột dún bà hay miên lôi trâm tay ở mà pon pi pon ở lại chẳng cứ theo lục ông lục phụ này mình bom ôn trong ban lan rồi tập ra mệt nót đấy bà chẳng cứ mình đi theo ok ở phanh há để chơi mà mới mất bà pin nào cái thế bóng pru sôn buôn miên bóng nha, pru sôn buôn miên bóng nâng ngày morning cho nam nè, morning cho nam sôn buôn bóng nha, morning cho nam sôn buôn COVO, bà comment ạ lột mà bà, tỏ chia sẻ bóng bóng ọc nha, để nhóm trai ọt tuần bà, tỏ lấy COV đồng lái mán, tỏ lấy nhóm sôn nhóm điệp chun COV chun bóng bóng đẹp đó nha, bà nâng ấy bóng tri đẹp mấy nè, đồng nà tí tăng bóng nhóm bát kỳ nếp xa gặp bóng thơm mò, sốc bản ái khách gặp bóng thơm bóng nha bà, xuống sợ đây bóng, bà bóng bóng thiên xuống sợ đây bóng nha còn thi ngày nay trẻ được xa ở live ngay được xa ở đặt lưỡng bóng ôn đấy mà đặt lưỡng bóng ôn dưới tập lấy xôm người ta bóng ôn là tên chun off đi đây gặp phong để chạm vào rom một phía COV nữa mà nó bóng ôn ông pu minh để là tha ở trong ban ní nhưng xôm bóng dục hẹ chun uốn ô chui xe hai tiết ô em nè và nè bà ta lấy nhưng xôm nhầm rip chun bóng ôn ông pu minh off đi tha ở Honda CRV một cái này cứ chín năm cai bầm bún mà chín năm cai bầm bún nè chín năm cai bầm bún bóng bầu lọc này tỏ po tập prã nè bà po tập prã phạ lệch nôm pính PK nè bà phạ lệch nôm pính PK lan thay mây từ nay chú bóng bầu ông phù minh tha thay bây ở toàn thế nè xem ra bóng bầu ông phù minh ở này đang cùng đặt máy đồ bảo phết ở Honda CRV số mít tan chơi như ron nè mà số mít tan chơi như ron lắm số đây xem lạnh đón số đây xe mui xem lạnh đón nè nãy ngày lịch sử bây rồi số bầm mui lộ bạn nơi bò bà ở miền tây bóng lịch sử sôi bay rồi sôi bầm mũi ở miền tây bóng bà bay rồi gì luôn chấm phu ai bay rồi đó sôi nhầm điệp chun mong bóng nè ai bay rồi cứ miền thầm đặt nam sôi buồn đấy nè miền nam sôi mũi cay bầm buồn là hốt đó sôi mũi đặt bàn nói thế nè bà bà tha lang sôi phe em sôi bầm mũi sôi buồn cứ miền tây bay rồi xem hay nè sầm lạnh đón nè nâng bao chỉ vật nè rút tục đó đấy chỉ vật cam co nhôm nơi chật đẻ bà bằng tri là mấy bà nâng ấy bỏng xảm ra bà ti tăng bao nhiêu mát cứ nấp xa gặp bông thơm bằng đấy xa gặp bông thơm sốc bà rái khát gặp bông thơm bằng đấy bà xa gặp bông thơm sốc bà rái khát gặp bông thơm chẳng bà bong nơi chật gặp bông thơm đấy xong người ta bong chơi xe bị tổn thì ở bong ở đó này bong phổ nhưng cướp mà phải làm khát trong đàm đo mới bỏng bà tao bong phổ đồ ngày nay bà ngày nay làm một chú mình tranh sơn mình nhớ bà bong phổ nhưng tụm nề chả nào được xa xuống đây nè tao nâng ấy bong phổ là tê chun ngọc nít xong người ta tam đan sẽ đáp ngọc nít X7 rồi, xôn mùi lụa bạc này bỏ X7 rồi, nơi ta bỏ nơi xôn pi bà xôn pi khướng, cao bốn mà khướng đấy nâng này, còn
bong chỉ vật cam có xôn bị ta bong chuyến xe mới tới bong xe mới tới hay ở ngay đây complex top tới bong à xin nấu mà phía chú chăm ấy bong xin nấu ở thang có chat mà rồi đong ở đây mà top qua để chân ngày nâng thử top tuột bong đi nè bà lại đã đầm lại mà bà chia sẻ bong bong lọc nữa bà lại đập ra ở đầm lại bia mà mới mà con chiên thịt nhé bà tao lấy cũng toán á bong đi nè xôn bị ta bong xe mới xin nhưng mà xôn bà hang xôn bà hang CRV đi chun bong chun xin nè bà sau đó bong chụp hẹ chân uống xong những việc chun bong thái lan đấy cứ thay to thế nè bà gì luôn mà thay si ở vi nam cai muốn đấy khi nên chứ bà sơn chỉ lan bên lan na thay chiến sơn thà mình tranh cái thế bà mình lơ cái thế bà thay ai thay rưỡi cổ miên lẹ cái nè thay ai tranh cái bà chị mình tranh cái thế nè bà mình cao cái thì thay thay nè nó ngay thay mình tranh cái thế mà thơm mà si ở vi nam cai muốn đấy khi nên nè bà khi mà bong mưa tạt con cua ấy tới mưa tới khi nhé bà thay nè bà mây xây nhanh nhem đón hay phạ lê vẫn cứ phun ping pk điện bàn phạ lê phun ping vậy nè bà em mới bong bốn nè mấy xa đấy bà hay sầm rạp rồi chun một cái bong bốn ngọc nếu cứ xong những việc chun là đồng lãi có mà hà thu đấy bà đồng lãi thu chun slam thiệt bong bốn đấy bà đồng lãi thu chun slam thiệt tao à lấy bong bốn ông phu minh ngọc nếu đang gặp phong là xoay rock bập hết cov số mười tám chơi neuron sột sột láng đấy bà tao bong pisset bà lộ màn bong sầm rạp cov ní cứ đồng lãi tâm tay của mũi pon chiên thế bong bốn đấy bà của mũi pon chiên thế bong bong prom bịt sấy prom bịt sét bong đấy nương ngày slam sôn bồn màn bong slam ba slam miên cay một phần slam cay một buồn mà đấy slam cay một phần cay một buồn slam pi pon mà đấy bà ở toàn miên sôn mùi đấy miên bản lái sôn bay po so thì bong ở toàn miên thế bong đấy bong ở po bồ ran rất đấy bong toàn miên thế bong nương ấy to à là sôn chất bong on ông pu minh ở ngoài sôn người ta chui xe video đi mà nẹt môi bong on ông pu minh ở ngoài đấy nương ngày chăm nhung call một chăm con một nhom phong ok ở con chân nó bong chỉ vật cam mà có bong đấy bà ở con chân và ta xong bong chui xe video đi muối bong đấy bà về để bong ở xe chui cam nhom play call được bong ai bật video đi bong đấy bà chẳng xong chất bong xong người ta muối mà bong đấy bong chỉ vật cam có xong muối bong đấy bà xong ta mà post nhau bán đấy bong bà xong mà post nó đầm bay bong để xa video đi tục nông account Facebook bong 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 đấy nương này sản phẩm siêu vi mượn đi bong bong tôi sẽ nói ngọc ní bà rất chốt mà hát mấy mà hát cũng phụ côn là phép đồng lái có mà hát thu đá nè bà đồng lái tâm tay của mỗi bọn chiến thế bọn bọn nè đồng lái thu hay bà Thái Lan vĩnh bọn bọn dụng từ pra bà xin dịch to chất tình yêu chung bọn bọn nè bà hay bọn bọn mới tiết có tay nhà xưa tham bọn bọn CLV vô từ pra tới lộ vĩnh bà lộ ọt nè nế quạt xua chẳng nè bà tay nhóm xôn nhầm việc chung bọn bọn ông phụ minh ha không khoa khoa hai tên bị khen vào nhóm vô mà lộ nước khen vào nhóm vĩnh nè nế xong những việc chun bằng phôi đấy bà cứ dương lộ tranh hái tinh cho thế nào bà lộ tranh tinh cho bằng phôi sẽ làm bài toán đấy nè chẳng bằng phôi bài khó khoái thế đấy bà rồi xa đầm lái ở bằng muối pon chiên chế bằng phôi cho tập prao pra buôn thì em chen em lộ vinh nơi tập bằng muối pon chiên đá năng bằng phôi đấy bà rồi có ai khát tinh tôi lộ mọc nè vào nhung vinh nhé ắt bành hà đấy bằng phôi đấy nè ngay đôi chân chuẩn bị chun bong bong ông phụ mình những cái thà lộ tránh tránh trò nữa bà hay là sẽ ad quân tập hiệp là o chứ bà sân chỉ bong bong ông phụ mình ở tệ chun vô tập prao pra bà sân chỉ prao sẵn lành thấy ở trong lụa phong mẹ nó bong bong đấy bà lộ ông lộ phụ được mình bà sân chỉ prao sưu cái ao chuyển anh mình lụa phong bà chẳng đấy bà chẳng cứ miên đi thà về để bong bong lộ ông lộ phụ được mình đang gặp ông tại tầm rôm tại ban lôi yộc đầm bay yộc mà prao pra tinh lán bà về để bong bong ông phụ mình đang ở kia tôi thà tình ban lan ở là ó u tơ ho tha lục ôm lục pu này mình phục mai bong pu nọc nia tùm rôm tại xong lôi ban mình tích nam thì buồn phải ăn nam mới chứng đó nè bong sập ra bong pu riêng này đại chỉ nè rosi small strong tam sập mặt tập hiệp sập mai chi bố cứ tha tùm rôm tại bán kia du này chắc bà sân thì bong pu dọc lôi mà tình lan khó cứ một bạn này nè một bạn này bong pu bạn thứ chân là p để dương prao sưu nè prao sưu chập đam lộ vinh khan khan hết một bạn lộ vinh điện tai sập ra tích tang bao nhóm cứ có khen bao nhóm bong pu còn khoa khoai sao nè bà nè công khoa khoai là sao cứ lộ tránh tinh cho bằng bồn đấy bà ăn miên ha dùng mà lộ vinh hay thà ra vì thà ăn lôi đi ăn miên đi bằng bồn đấy bà rồi về giờ ăn lôi mình má có sẽ tinh bằng bồn mình nhá nè bà năng ngày xôm những việc chun bằng bồn chẳng nè bà hay ở sầm ra bà rút dồn mình cứ miên ca thường đi chun bằng bồn cho ba lo chết nè từ lơ lẹ khan đôi thà u thọ thà bằng bồn ông phu mình ngọt nếu cứ quan tay để khoa khoai thà bà nhôm ăn chơi mờ lan thế bồn chẳng nè bà ở trên mưa lan thế bong bóng này chẳng á bà chẳng cứ nhung sông nhung điệp chún bà hay bong bóng tay để khai tha lan bốc lan cắt to lan đổ po chẳng á mẹ nói bong bóng ngọt nhé bà chia sẻ bong dục hẹn chân nuốt bong miên mập bong phía mối bong ngọt bàn thế bong nát xâm ra bà COV nát bà thầm mập bong ban thầm ta morning y tế bong nát bà mập bong ban thầm morning y tế nát nâng ngày tỏ
lấy xôm bông ôn ông phụ mình ngọc ní tam đan sẽ đặt ngọc ní hay bông ôn ông phụ mình ngọc ní nhầm cho xôm bông ôn hay bông ôn ông phụ mình ngọc ní khai đôi nhầm gì ở chừng ấy bà còn mùi pon còn má bà còn mùi pon bùa nổi thế bông ôn đấy còn mùi pon bùa nổi thôi ca cho cha màn thế đấy bà pê lấy xôm xua bông ôn ngọc ní dẫn ha ta bà lái bông xôn pi bông lúc mà nó bông đấy bông lúc mà bông ôn ông phụ mình ngọc ní bà lái chấp bị dây rúm bong bong nó thì lan chấp bị chăn cam cầm phân láng bong bong này thưa ca bong lúc mang tặng on đấy bạn chấp bị chăn cam cầm phân láng bong bong ông phụ minh tặng on này cứ thưa dương ai thưa ca bong lúc mang tặng on đấy đừng nói ấp to thế đấy bạn tai bà khổm cam phân cứ miên để tinh đại chứ bong bong đấy đừng nói miên để tinh đại chứ đấy đừng nói to bây rồi bò só miên đấy bong đấy miên bây rồi bò só son pí cái cam bún của miên đấy nè bà cam bún của miên này to à lấy nhôm xôm xua sầm nuôi muối bom pol ngọc ni tha tha bom pol kết đôi nhôm đại chủng tiếp chui bom pol nón đấy bà pe để bom pol ông pu mình xóm lôi ban hơi đấy bà lộ ôm lộ pu để mình phục mai bom pol xóm lôi ban tình lan hơi xóm lôi ban hơi pe để đa đôi tình cứ phục mai bom pol ông pu mình khai mình khai nhé bà khai mình nhé khai chẳng mình khai xôm mình ta phục mai bom pol chay mình nhẹ mùi mới nhé bà xôm mình ta phục mai bom pol chay mình nhẹ mùi mới hay nhưng mình xua mẹ mũi máu hay chai mẹ mũi máu đừng nhầm đốt sai chừng nhỏ chun bom pháo nổ pumin nhỏ này nhé bà tọ lấy xôm người ta buộc mai bom pháo ra bài toán nó pì để buộc mai bom pháo xong lôi bàn tinh hơi muốn đừng tính ta buộc mai bom pháo bật rầm mấy khăn á bật rầm rồi còn mình cần vò lấy khăn á bà nhé hay xôm xua mình nhóm máu hay nhầm đừng chăm chai chun bom nhé bà sau đó tít tăng bao nhóm cứ nếp sai gặp bông máu sốt bờ rái hay gặp bông thom bằng nhé bà miền phong phèm mỗi ai từ mưa ban mẹ bỏ nhé miền mà quan phe mới ai mơ ban chắp bị proof nâng ở morning mà nhé proof nâng morning cứ dương ai mơ ban nhé nâng này to thấy bom ôn lộ ôm lộ phu nè mình đang học như đại ở toàn man chui xe so meta complete chui xe mà nè môi vào nhé bạn mà xong chất lục bom ôn ôm phu mình đang học như chui mà nè môi nhé chui xe mà nè môi nhé khai ọt là ò nè nàng nhé bà ọt quân tràn bom bom dc ọt xì nhé bà bom thì mới khai ọt là ò nè bom lý xiếng khai một phút nè lụt họ nâng ok nè bà to à lấy nhung chụp điệp chu nè bà ở đây thế bong ở ly bong ly c nhung bong bong đà bong dc fv nè to à lấy số bong xem nè mỗi thì chết nhung chụp điệp chu bong làm bây giờ mọi bong ở còn vò đường khai nhé ti tăng lên nè đại bong bà sau đó ti tăng vào nhóm cư nấp xa còn phong thmó sốc bà rái khai được phong thông nè bong bong ngọt nè bà à lấy nhung xôm slide dùm nuốt slide bong bong ngọt nè đại quạt khai nhé bà lấy ưu thơ thì bom ôn có khai ớt lọ nè bà khai ớt lọ mình đi thay dương khai ớt lọ bốc rưu gặp cắt to rưu gặp sạp đô bò mình bom ôn nè nâng này nắng tìm mùi hay bom mùi tiết của thay khai nhẹ lụt của họ nè bà hay nhóm xôm chai ở trong cô đai đằng phi tèm đón nè bà xôm chai ở đó cô đai đằng phi tèm đón của thay xùm nua bó bóng cứ nây tèm mùi thế nè bà sân chỉ nhẹ lụt của họ mình đi thay là bò lọ hết bà nhẹ lụt của họ mẹ nó bom ôn ở nè bà trời ớt bà sân chỉ trời xôm tỏ chia sẻ bom pháo này nhóm bạn like comment bom pháo này ban on nhé bà nhóm like pa lan mình on nhé bà ok bom pháo này là nhóm xôm nhóm rep chun nhé bà bom tinh châu nissan frontier tinh bom pháo tinh nhé bà sầm khán mơ lan bom pháo chạy sđai xin nhé bà pẹp pon từ lơ sầm nuôi là nhóm xua bom pháo nằm mình cứ thế bà sầm rap kheo bao nhóm to nhé bom pháo ông phu mình ngọc này nhé bà tha rốt rốn cứ nhóm tình này chun bom pháo từ lơ lẹ khán đôi thôi thà ớt cắt to ớt sao đồ pò nhé nè ông bố xong mơ xì ở vì mình chung đấy bà à chia sẻ ông bố này nhưng mà toàn man và hàng chung bóng bố đi của trai to đấy bà cứ nhóm tình yêu chung bóng bố cho ba luôn nè đẹp con từ lơ con được phép rốt dốn từ lơ ở lan bóng bố khai kháng cứ cắt to rồi còn sọp đô po rồi còn lan cả lắp ấy chẳng đấy nó ngay chẳng nhóm xong những việc chung bóng bố hai bóng bố mới tiết bảo khai thì nhóm cả họ cứ dương ọt ai cả họ ban tế bóng bố xong mình ta tam đàn sẽ đạp đấy cứ nhóm lịch khách tình yêu chung mai bóng bố ông phụ mình ngọt đi cho ba luôn mà rồi phía rồi nè chân chỉ lịch khất tình nghĩa thưa bất đắc mỹ đại bất đắc đại trầm trễ bóng bồn nhé bà sân gì nâng bà sân gì phục mai bóng bồn ngọc nia kết tha mình túc chất ăn nâng thơm mà gì bà sân gì nhung tình nghĩa cho ba lô hái bóng bồn nhé bà tình nghĩa cho ba lô hái cứ dương ăn ai cay kịch bàn thế nhé bà chưa cho ba lô mà rồi phía rồi tạm đó nhé nâng này bà lại ăn xôn sạ lê ăn bò miên bà lại sạ lê miên món nhé bà to một nén pho so đồng lai mà to à lấy bom pháo ngọc này ở còng vòn nữa ba ở còng vòn nữa bẹp pháo đường ca phây khai nhé phây khai nhé hay giờ bom pháo ngọc này bà cái này riêng oxy của họ đứng xôm chuẩn bị chui bom pháo nè bà họ cứ ban tay một đòn cái đó bà ban tay một đòn thì ở ban tràn đòn thế nè bà chẳng ở lọ thế nè bà sầm lại riêng oxy cứ việc ban chui thế nè nâng này
chẳng xong bóng bóng của mình ở đây đã toàn mang xe xong mình ta xe nhé toàn là nhóm xong nhóm tiếp chun bóng bóng lan xong xuống tích bóng ai xa bóng lúc tới chỗ cậu lôi bóng mát này to ba lấy xong ra bóng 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 xong mơ bóng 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 phía bóng một khai bóng màn to à lấy xong chất bóng bóng nó không tập vui mới ba à lấy chết à lấy bẹp bóng nâng ai xa bóng lúc rưu có bóng khai mà nó bóng bóng học đấy nhóm xong chúng tiếp chun bóng bóng được xa nhóm mặt bán slide comment ổn dịp slide cắt cắt bà bẹp bọn được ai kia xa bọn lúc cứ đồng đấy bọn bọn mình là tạc sinh nhật bàn chiếc sinh chết khám ái mình tìm lầm đấy cho ba lô bật bật cót bọn bọn ông phụ mình ngọt nên á bà mình là tạc sinh nhật bàn chiếc sinh chết khám ái mình tìm lầm đấy cho ba lô bật bật cót bọn bọn ông đấy sao ai toán á nâng này mình tìm lầm đấy bật bật cót cứ đồng đấy bọn bọn ông phụ mình ngọt nên cứ mình đầy tiệc luôn này toán bật bật cót bà cứ mình đầy tiệc luôn này toán bật bật cót cứ ok hay nữa bà hay bong bóng này nơi chỉ muối mạ pa có ban này có dương ai thôi ca bong ban này đôi khi nè mà tay đồng rơi mạ pa dương châu luôn ok ở dương mạnh dương châu bàn nè như này ở pa nhà hà thế nè hay bong bóng này nơi tam chun là bot tam sai trồng ca có dương ai thôi ca bong luôn ban đôi khi nè sản khán cứ bong bóng ai chơi chung nốt bong một trăm khai ban phần nào cứ tam đặt phía bong bóng nè ba rư po cả mày ba chia sai bong bóng ở chun chấm rớn trăm một lần nè bóng hay pẹp pon mới tiết pẹp pon từ lứa cá bong mặc hai bờ mán mặc hai bờ mán ba bong bong bờ mán pon môn hơi từ lai lan mán bong chan châu phê đi gọi kho mỏ anh đang tiếp nhóm ai thưa ca chuẩn bị chun bong làm ớt mán bong pon nhé như ngay nhé ba to lấy bong pon ngọc nía từ xa thia mì mì nơi đèo vị hi bong lúa mà nón bán bong bán nữa bờ to lấy xong chất bong pon ông phu mình ngọc nía đây gặp phong ở tam đan ca lai video này nhé ba xong chuẩn bị chun bong pon ông phu mình ngọc nía nhé ba video này bà video này bà xin chụp máy bong bóng nó bán xe bà về để bong bóng trả rom lan đó bà đưa cả bong bóng trong tầm nhẹ nó trong mà mới về để bong bóng nó bán xe mình đây ha video này cứ ai bắt tầm với nhé bà video này ai bắt vì không là account Facebook bong bóng bóng đấy bà xin chụp bong bóng bán xe hai bàn nơi không năng là hôn đấy bong bóng nó lên đấy bà về để bong bóng xe cứ bàn đây ha bong bóng chui chai cùng lệ hơi video này cứ nơi không đây được bong bóng nó lên đấy nè này mình nên là o hai bong đấy nơi tia chuối bong ban nọ bong sốp hẹ chuối ba sầm đá bong ôn nhưng nơi tia chuối cứ dương ắt ái bong ban thế nè bà ắt ái bong ban thế bong sầm khán cứ đầm rơi ca chăm bách cứ bong ôn dương ọt nên miếng tia luôn ai nè bà còn tai tâm năng miếng tia luôn ai nó cứ ắt miếng thời ca phong đây phong tia thế bong ôn nè bà ắt miếng thời ca phong đây phong tia thế bong ôn chuột từ nỉ kia còn nơi tới vô ban thế nè sông mita chỉ được ban chấm bách bong ôn nè nương này rồi slam năng màn bong to slam miếng bầm lái bìm pelpon chieng nè bong ôn nè bà bơm pon tích tuổi nhé bà, to trong làm ruột làm ban nó bong bồn bà trong làm ruột làm ban nó bay nhà thế nào miền trung bị mập pon thì mỗi là láng ban ấy, to lần chơi mập pon xong những việc chun bong pon tru tru cho tam đó nữa được xa ở admin để chăm chay tam ở tu sáp bà bong pon kho tôi chăm chăng xong lúc ở chun tru tru hay bong pon này mình chụp nào ở róm xong mình ta kho tôi lấy tu sáp lưỡi khép sân đang bàn á, như này, to bong pon ngọc đi ở sầm đáp ở xin nam cứ ní cứ chăm pi pon bún một hết HLE nhé bà con nhé bà chăm pi pon bún một hết HLE như ngay bà con từ nay chun lan thay sa đó bà từ nay chun bà con đôi nhung chuẩn bị chun những cứ từ nay chun ăn cắt to ăn sao đồ po mà rồi phe rồi nhé bà ăn bọc ăn cắt to sao đồ po mà rồi phe rồi nhé từ nay chun lan mua bà con nhé như ngay bà to bà con hay hàng khăn cứ po lương nhé lấy xong bà hàng chun bà con tích chân nhé bà như ngay hàng khăn cứ po lương thay xây sa tem đó nhé bà mấy ở tua bà sản phẩm ở Sinan kêu đi bên nhé bà trước sản phẩm bom ô này đồng đấy ca đất ai văn đưa gọi bom ô này miếng sản phẩm chấp chéo nó cứ hai anh chơi mà mượn mà nhé bom chỉ mua vậy này nhé bom sốc sẽ đấy bà xong bom xe bị ô này mua tới sản phẩm ca bom nó cứ đồng đấy ca bom chỉ mua những trong hôn bom lúa LOC nhé người LOC như này thôi chơi bom ô tôi sản phẩm tiền nhé bà chuẩn bị số bom hai the power tập số một power tập số một mua tập nâng thay màn lại khó khăn nhiều phần màn bà gì luôn từ lại việc khó khăn tam lan chết đáy tam lan chết đáy bóng đấy bà dương ngọt ai chuẩn bị chun bóng ban này nhé thì mỗi cứ phải lan để bao nhiêu cho em lan xa thì mình xa chẳng đấy bà chân cứ ai chuẩn bị chun bóng ban đấy nhé nâng này to bà chân đã ra pen nhé bà làm biên bóng nhé làm biên nhé chạp bị cho em cao bốn là cho em cao bốn là cho em bị bóng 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 dưới thạch xiềng e bày ở miên nhé bà e bày ở xôn phí bóng phí miến bóng to lên trên bóng phố tam đan tu sơn nam hết sinh sinh đấy bà số chia sẻ to bà sơn nam sinh nam cứ ní bóng phố học ní cứ sinh nam ở pi pon buôn bà
lan sáng nè bong bong khơi nhé bia với cương trang spike nhé bà trang spike một phép ách lý bong bong khơi cương miên chơi bà mẹ khơi nhé nè rồi sáng đó bà hay plu ấy cương nó plu sáng từng ngõ tam đó nè bà này tao bong bong mây nè bà mây ở tua nè thôn đà miên bong bong nè thôn đà miên là sôn bồng bay nè sôn bồng bay limited nè miên nè này tao ta chỉ là ban sử dụng cha ai bong lu ban ở tua mây thon toàn màn bà bong bong bán nó ở bảy nhà thế nè bong bảy nhà hình hình bong ai thui cá bong lúa mán tại nhìn bán cha của bà này nè như này to à đó xong bong ôn ngọn cái xe bị ôn cái mũi sân á bà đập bay cái mỏi bát bị ôn và đôi chỉ ca chui chay cầm lấy bong ôn á như này to bà sập rạp anh chơi im cứ nấy cứ mây ở to thế nè bà mây ở to thì em nè bà nè mây nè khơi như bong ôn nè mây nè bà to ta của má có miếng đấy bọn đấy bọn thiên thà rí bà ta của má miếng son bún ô tô capita bọn đấy miếng gẹ bệnh hai bọn cô đấy như này bọn thiên thà rí son ta bọn chui xe bị tổ đi crv mình nam na son mờ tịch bọn ôn bọn ôn phong nè vung nè bà cha mà flat bọn ôn là lấy nhưng bà hàng chun bọn tru tru lấy đo lấy nè bà to lấy bà hàng chun tru tru nè bà hay là bọn ôn này nhưng mà ở bán hàng comment ở toán xong người ta chia sẻ nữa bà đây xong ra tí tăng bao nhiêu bán kia nếp xe của bông mô sốc bà rai khai được bông thông nữa bông bông bị rẽ xong người ta bông chui xe với ô ní môi phong bông nế bà à lấy một nâng nhóm bà ở rùm lông rốt dân chun ở xin em môi ní xong ở chất bốc mai bông bông nế nhóm xua ọt chlai tê ây dô bông bông chôn bồ rân bông xua môi nế bông chôn xua môi xua môi nế bông à lấy nhóm xong bông xua môi đó thì bông nế xong người ta chia sẻ bông nế bông nế ta lấy bông xua môi nè nhóm bà hàng chun bông nế bong một lần man xe hay xua chai khăng ô ba số người ta chia sẻ nhé lục bong ôn lục ôm lục phun mình ngọt thế nhé ba khmai ngọt nhé ba khmai ngọt mấy cái bong ngọt rồi tọt à lấy xong chất bong ôn ôm phun mình nhà tệ chuẩn ngọt như đây gặp phun ở tam đan ca lai ngọt thế bà xong mà nẹt môi tiếng nó bong ôn á ba xong mà nẹt môi tiếng nó mà xong phe mỏi bị dú mà xong mà nẹt môi mà bà nhé bà đầm bay bong ôn của mọi bạn bị ôn á bà sina nấy giờ sina nấy cứ đầm lại biết mà mơn một bảy phần trăm rồi ok bọn nè ba mà mơn một bảy phần trăm rồi bong ôn ngọt này nè ba mà mơn bảy phần trăm rồi bong ôn tinh đai cọp mán bong luôn cọp mán nè ba tinh đai cọp mán bong luôn cọp mán chỉ muốn đừng lệ khan nghiêng nghiêng từ ca phong đây phong tiền bong bong ôn thì nè như này bong slam pi pon ba slam pi pon po tiếp nãy bong ôn nè ba slam pi pon po tiếp nãy từ miền nè như này to tướng đó tiền đấy bốn tướng mê bốn tướng đó tiền đấy ba to xuống đây bóng ôn ông phụ mình ở tệ chuẩn ngọc nế xô mẹ ta cầm toàn à ô rùm lông chạy chênh tình án xô mẹ ta tam đàn ngọc nế nế tỏ lấy xô mẹ ta bóng ôn ông phụ mình ngọc nế tam đàn tôi dần án ngọc nế tiết hay bóng ôn là toàn xe xô mẹ ta chui xe nế tê mở tỏ xuống đây bóng ôn ông phụ mình ngọc nế xô mẹ ta tôi dần án ngọc nế mà xâm đáp EXB rồi em cứ ní cứ chân nam xôn phí nè mà chân nam xôn phí bá bóng bôi hợp hết bày học sinh nế bóng ôn bà chun bồ rần chênh chênh mấy bông xua mấy chứ bông bông xua môi nè lấy bông xua môi nè bông chun bồ rần nè bông nè bà bông ôn ngọc thế xô mấy ta chia sẻ nè nâng ngày bông xua chênh mấy bông nhọt rồi lấy bông xua mà đong thiết rồi nè bà phót ăn miên thế bông ôn ngọc thế phót ăn miên thế nè bà tỏ xe hai ô nè bông open net nè bông open net nè xe hai nè bông ọt bành hà thế bông lấy chơi bóng bóng ngọc thế tam đan tôi sẽ nè bà bạp hiu mà mưa lan thiên thái bóng bóng đấy nâng này to ba sầm ráp ed bay rồi em cứ ní bóng bóng cái nhé cứ thả mây ở to thì nè ba từ ní chung bóng bóng thà lan mú xin mà chung mà rồi phía rồi thèm đòn nè bà em nè nè bà slam four score miên chnam nè bà slam four score miên cứ chnam cao một bóng bóng nè bà chnam cao một bóng từ ní chung lan sẽ nè bà mây ở to to lấy miên hiu mà mưa lan thì đấy bóng chơi cười lên sân bóng đấy nâng này bà bong ôn ông phụ mình ngọc thế xô mình ta tôi sẽ nàng ngọc nè nè bà tỏ xâm rạp ế bây rồi em khuyên ní cư tình yêu chung bong ôn hà lan mấy xa át nè ọt tỏa thế bụng bay ít cư nơi xin đằng ngọc nè nâng này mơ còn mơ lan tỏ bong mơ lan thế nhầm lại xin bong nâng này tỏ bạp kêu mau bà đà thế thái bà bà tỏ xuống đây bong ôn ngọc nè bà xâm rạp cái ấy bên cư chất song kháng nè bà cái ấy chất song kháng bụng bay xin nơi tầng ngọc bong ôn nè bà bụng bay xin nơi tầng ngọc nè hay đồng lái mà hai bà xe hai bong ôn nè bà sang mán bong xem xem pi pon ba sang ở trên đấy bong ôn đấy ba sang ở ban đấy bong lan ban để sắm rạp kia đấy bong ôn đấy mà lan sắm rạp rib chong chung kia bong ôn ngọt đấy xong bị ta chia sẻ nhé bong buồn khiến nhé mà to cho bong ôn này gặp phong là smile rock chong man được hết bay đói xong bị ta chơi như ron sột sột lắm đấy mà xong bị ta chơi như ron sột sột lắm lan cứ tình đấy chun bong ôn là mây ở to
mây xây ở toa thêm đó nữa nhưng này bây giờ xa mà toàn miên đấy bọn đấy nhưng này ta của má xôn buôn làm lại bởi màn ta của má xôn buôn bóng bóng chơi mà mơ sân bóng mà ai cha cho phép bóng bóng nhưng ấy bà lại khi gọi mà mơ lan và đá bóng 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 tỏ lớn xôn bà hai trua trua chung bóng bóng mà hãy phục mai bóng bóng ông phụ mình đã toàn màn chui xe xôn cũng play chui xe nữa bà tỏ bà xuống đây bóng rồi bán là riêng đòi hỏi nữa ở đây bóng một khai bởi màn tỏ à lớn bóng Kim Hiến xong ra bóng bóng ở đây là đại thái xua bóng của man đưa cầu tay lay man số mười ta bóng chat cho phép nữa số mười ta chia sải bóng bồn á nè ngay to bà cái ngày này số ai làm mặc khe nè bà bóng bồn off này chơi xem nè mỗi ai ban mặc khe là bà to lấy nhung số nhung việt chun liệt hand set nữa bà cứ tháp phục mai bóng bồn ông pu minh ở tây chun off này nữa bà đại gặp cùng ở tam đan bà miền cha miền khmer như chẳng nữa bà chân nhung số nhung việt chun bóng bồn ông lục pu là minh tha bà lụp bù lụp minh đi cả bong bồn miên lôi chappy mà pon đồ lá láng bà ai bong lụp rụt run màn thấy nữa bà chappy mà pon đồ lá láng nữa bà tai dương ban tam lụp đập lụp đòi đi rụt run chẳng nữa bà tam lụp đập lụp đòi đi rụt run chẳng nữa bà xin dịp phục mai bong bồn miên trâm mà pon ai ban mỏ ninh như chẳng thế nữa bà miên mà pon phải em ai ban pru hơi chẳng thế nữa bà miên pi pon đồ lá ai ban bà lan chẳng thế nữa bà em ấy bong bồn em ấy bà lan xôn pi màn bong to bong bồn xôn bị ta chat cho phép nữa bà lan cứ đồng lái bia mà mơn chiên thịt chứ nữa bong cho lên xem rồi bà to bà hay sắp đặt tôi chỉ ta prum một kilo nít bóng bóng lòng nít cứ cho nam pi pon bốn á chăng pi pon pram pẹt đá phú làm cực hời nè nâng này cho nam pi pon một nấy bóng sai mình nít bóng sai mình nít cho nam pi pon bóng anh chơi mà mơ bán được khen bán á bà lán bóng bóng dưới nơi chất năng tên á bà lán bóng bóng quạt trí nè bà xong những việc chun bóng bóng thay lán sơ tả lán nè chi nơi của phong thmó quạt áo chơi lộ bà xin bóng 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 chơi mà mơ cứ bóng bóng anh chơi mà mơ bán được khen nhóm bán á ọt bánh hà thế nè nâng này bóng bồn hoặc nếu xôi mì tàn chơi như ron láng bà hay bóng bồn ông phụ minh hoặc nếu để chấp ở rom từ lưu lẹ khán bóng bồn chụp đồ này tình đi kia cái đói nè bà chụp đồ này kia môi tình đi kia pi tình đi kia cái đói ai là bóng bồn trong màn đội dốn cứ thay dương ác thôi cả bóng lùi màn đội kia nè bóng quan mơ sân đấy bóng mơ sân đấy nè này tạ mà xôi bà hơi lan đi bóng hai lan môi chui prap làm lại phong ok ở bang nhà đấy bóng nè bóng sốc sấy bà xôi prap tôi chỉ tap luôn một kia ní bóng bồn trong đăng pin làm lại ai call cho phép máu bóng bồn bà ai call cho phép máu nè ở bài nhà đây đi có chat nè bà chat cho phép đi có call tạm đây được sao bà nè bà xe môi bằng mình chứ bà tò ô bà COV như ngày nay phải chỉ miễn phí thôi nè bong bong không thấy bà COV ngày nay phí trả rõ mình tên nè bà tò bà xem ra bà camera chlam một kilo ní bong bong không nếu cứ chlam cái một pearl pearl tặng miếng bà đầm lại với tâm tay một pearl pearl tít tua chứ nè bà đầm lại tâm tay một pearl pearl tít tua bong bong chlam cái một pearl lang son môi hơi nè bà ai bong luôn lan lụy xì không được khai bồn màn bà bong bong ôn học đấy bong em hả bà xôm người ta chia sẻ bong ôn đấy xôm bong xe môi thân hơi lẹ khai đôi mình việc chun chẳng cứ đầm rồi bong ôn học đấy nó bong bồn màn môn màn môn màn nhóm kẹn ní chun bong chảnh nhá nó ngay và sân thì bong ọt ọt chat mập to rồi có những ai chụp nếp to thì dương ọt ai kẹn ní chun bong màn thế nhá nó ngay dương ọt ai kẹn ní chun bong màn thế nhá nó ngay mấy bong ôn đấy bà lại lấy cái bung thông pr tem đó nhá bà thì nên chun mong ôn sức tàn lan xa đang mình của vót bốc rồi gọi cắt to sau mà xong tình đi chun mong ôn mà rồi kia rồi em đó đấy nhớ ngay hay xem nắp bong ôn này sẽ lãnh qua chlối mà chlam qua chlối chlam cài một buồn nên chứng cứ thay anh chơi nhiều mơ bán thế nhé bà chlam cài một buồn qua chlối nhé bong nàng nhé bà xem nắp tí tăng bao nhiêu xa của bông thơm sốc bà rái khát của bông thơm mong ôn nữa bà xa của bông thơm sốc bà rái khát của bông thơm nhé ngay bà hay bong bóng ai thua ca tinh đại của bạn bong lưu của bạn chỉ muốn lệ khăn nghi nghi nhé phục mai bong bóng ông phụ mình nhỏ thế nhé bà và ta muốn rằng phục mai bong bóng ông phụ mình chơi mau rồi có giang ná xuống mình tan chơi xe bị ô nên mình nhẹ môi dân á chẳng á bà chạm phết tò bà tò hay bong chạm phết bong bà hơi lên sầm ra morning ní cứ xôn bốn cái đá phú ông bóng đấy ngày tò hay ad bay đó ní cứ chín năm cao bằng bốn bong pi nhé bà tò chứ sai không bông lọc đi hay xôm à lấy được sang bên kia máu nhưng mà man làm ở chun bông ôn ấy còn là bà hàng tích tích tế hay bông ôn để chọn đăng làm lấy rồi còn chọn đăng pika bông lúa xôm kho máu man á làm lấy chủ sáp rồi còn chat cho phê cả lẽ lấy cho phê nhé bà xem ra bà lấy nick cứ po bà ở con chán của ai là ban ao mấy đáy ở chui xe phong bà ra cam đi bà lấy nick cứ chăm pi pon pi và phê ở y mình ăn về nhé bà hay Honda CRV nick bông ôn thôi nhé bà cứ chăm ở cái
9 ឆ្នាំ 99 ពណ៌ទឹកប្រាក់សិតតាមេឡានធានាជួយបងប្អូនអត់មានប្រវត្តិបុកប៉ះឬក្លាប់កាត់ត 100% តែម្ដងណាបាទគឺបងប្អូនធានាជួយ 100% ណាបាទអត់អីទេបាទអញ្ចឹងឥឡូវសូមជម្រាបជូនលក្ខខណ្ឌត្រួសត្រាសជូនបងប្អូនអតិជនអរគ្នាណាបាទបើសិនជាបងប្អូនអ៊ំពូមីងទាំងអស់គ្នាមានចំណាប់អារម្មណ៍ទៅលើរថយន្តមួយណាក៏ដោយណាបាទទៅលើរថយន្តមួយណាសូមមេត្តាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឆាតចូលពេកណាបាទអរគុណច្រើនលោកគ្រូហេងហេងបាទសូមមេត្តាជួយ share មួយផងលោកគ្រូសូមមេត្តាជួយ share មួយផងដាក់មកប៉ាច់មកបាទមកប៉ាច់មកឲ្យអ្នកកំពុងមកយើងឃើញមែនលោកគ្រូថាណាបាទសម្រាប់បងប្អូនអ៊ំពូមីងដែល comment មកខ្ញុំអត់បានឆ្លើយសូមមេត្តាអធិស្ឋានណាដោយសារមានភ្ញៀវគាត់ខលគាត់មកដល់កន្លែងនេះយើងអត់ទទួលគាត់វាអត់ត្រូវអញ្ចឹងណាបាទចាំបងប្អូនអ៊ំពូមីងអ្នកនេះដែលកំពុងតែមានដំណងចូលបានរថយន្តបាទមានលុយចាប់ពី1000ដុល្លារឡើងអាចធ្វើការបងមនុស្សបានហើយណាបាទជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌងាយមិនត្រូវការប្លង់ដីប្លង់ផ្ទះរបស់បងប្អូនទេណាបាទគាត់តែបងប្អូនមានតញ្ញាបានជាជំនឿខ្មែរមានទីលំនៅច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដទេណាឃើញទេបងប្អូនហើយទី3ទៀតបងប្អូនអាចធ្វើការបងមនុស្សបានគ្រប់25ខែត្រង់តែម្ដងឲ្យទៅនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាណាបាទឲ្យតែបងប្អូននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានតញ្ញាបានជាជំនឿខ្មែរនិងមានទីលំនៅខ្លួនឯងពិតប្រាកដណាបាទហើយបងប្អូនដែលមានដីចកាច្រើនណាបាទបងប្អូនដែលនៅតាមចកាតាមខេត្តណាបាទគឺគាត់អត់មានមិនថាបងបានតែអ្នកផ្សារទេណាអ្នកក្រុងក៏យើងបងអើអ្នកស្រែជនបទក៏យើងអាចធ្វើការបងមនុស្សបានដូចគ្នាបងប្អូនណាបាទសូមមេត្តាជ្រាបណាហ្នឹងហើយហើយបងប្អូនដែលអត់ទាន់បានសេះសូមមេត្តាសេះវីដេអូនេះមួយម្នាក់មួយម្នាក់មួយមកណាបាទហើយទីតាំងរបស់ខ្ញុំបាទគឺនៅផ្សារកំពង់ថ្មសុខបារាយខេត្តកំពង់ធំណាបងប្អូនអ៊ំពូមីងទាំងអស់គ្នាណាបាទអញ្ចឹងអត់អីទេបាទអញ្ចឹងដោយសារមានភ្ញៀវគាត់មកដល់កន្លែងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអធិស្ឋានបងប្អូនដែលកំពុងតែតាមដានការ live របស់គ្នាណាបាទសូមមេត្តាអធិស្ឋានបងប្អូនណាហើយបងប្អូនដែលចង់បានរថយន្តសូមមេត្តា call មកតាមលេខទូរស័ព្ទ0977323969ណាបាទ0977323969បងប្អូនណាដើម្បីជួបខ្ញុំបានផ្ទាល់ណាឬក៏0969436352បងប្អូនណា9436352ណាហ្នឹងហើយបងប្អូននឹងបានជួបខ្ញុំផ្ទាល់ណាបាទអត់អីទេបាទជាចុងក្រោយសូមគោរពជំរាបលាបងប្អូនអ៊ំពូមីងអតិជនទាំងអស់គ្នាតែប៉ុណ្្នឹងសិនណាដោយសារមានភ្ញៀវមកណាបាទហើយជាចុងក្រោយក៏សូមអរគុណសម្រាប់បងប្អូនអ៊ំពូមីងទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែតាមដានការ live ក៏ដូចជាការជួយ share ជួយ like page អញ្ចឹងណាបាទហើយបងប្អូនដែលអត់ទាន់បានជួយ share សូមមេត្តាកុំភ្លេចជួយ share ផងណាបាទដើម្បីថែរក្សាវីដេអូនេះនៅក្នុងដៃរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាបាទពេលដែលបងប្អូនអត់បាន share មានន័យថាវីដេអូនេះនឹងបាត់ក្នុងដៃរបស់បងប្អូនវិញណាបាទចឹងអត់អីទេសូមគោរពជំរាបលាបងប្អូនអ៊ំពូមីងទាំងអស់គ្នាតែប៉ុណ្្នឹងណាបាទសូមអរគុណច្រើនសូមគោរពជំរាបលាបាទ